Mane nwng je hamjakmani eyang mo atwi kheno hamjago ta. Wah. Tei kaisa chwla no nwng yakar sinai hwnkhe, hwnkhe nwng bono yakar sinai saka di. Bo hwnkhe kisa hamjakya ta ang bono bokol khai simi kok sa bo. Love you. Love you too. Dol rok video no chajak tongkha khe like, share, comment khaina ta phukdi. Tei channel o kwtal nai tongkha khe subscribe khaina ta phukdi. Hui, kaham de, hingkha khe haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Tini hingkha khe prank call recording norokno khna rina thang tongo. Mane propose khaimani ta naigadi swkang swkang sakha khe wngya le. Hingkhe video no skip khaiwi nai tongdi. Hingkhe onek interest nangnai. Hingkhe khwnai nailai gani swkang update video no comment khe sadi norok bahai nangjak. So hingkhe khwnai di start. Hingkhe dol rok recording no chwng start khe khwna laisiwano, hingkhe norok bo khwnai tongdi ani loge loge. Hingkhe sopari start khlai gana. Sadi ma. Sasinai do. Sadi. Ang nono hamjago. Amole chalak jaga ta no. Eh, kubui no. Amole jat ni chalak sao. Kubui no ang nono hamjago. Bile phayang thaka bo. The promise me. The promise me. Ang nono agi bo nukjak do hai phano mane nini mung maya ta hingke eko miya bo teisa nukha hingke ba. Are hingke ba ang nono yara wani bano flow khai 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 muni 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 kok sai tongmani nwng bai. Hingke borok hamjakna swkang mahai tamo jani sanai buini feeling rokno kisa phano naya hinwi buji maya de bo. Mane wansuk maya da hinmani ta. Naya hinwi wansuk maya da. Ni bwrwi khai. Swngnai lasa rejina swngo ani bwrwi da tongba ani bwrwi kwrwi le. समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Eh, chalak ta sadi. Eh, chalak saya kubui no ang nono hamjago. ये क्या चल रहा है शमशेर सिंह जी? देखते जाओ बस। Saimaya bahai jani bwkha hapthang ang saimaliya. Aswk da nwng impress khaina rwng. Ang tang khe. Da ga sasde tabuk nwng accept khainai da khaya ani jeta hamjakmano. नहीं। Ang le nono kintu hamjak bai kha. Hingke nwng ani face rok nugwi mane nwng bahai nangjak, feeling bahai nangjak. But hamjakna hingke to bwkha, bwkha se nang haya de ba hingke ke siya ta tabuk nwng si tabuk. Eh, hingke sadi tabuk nwng si tabuk nwng ano accept khainai de khaya. Wansuk tongo. Ako hingke nwng je wansukmani ang matni wansuk. Wah. Tamo nwng bo bahai wansuk ba? Kene kene. Mane nwng je hamjakmani eyang mo atwi kheno hamjago ta. भाई, मारो, मुझे मारो, मारो, मुझे मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक। Wah. Nge kubui no hamjak sinai. Eh, kubui no tam chalak sangsa. Eh, chalak satir kana hanung le. Chalak saya. Are ang sanai, ang swkang sanai borok ang le chalak saya, nwng se chalak sanai na, ang tabuk sao hwnwi. Chalak saya. Kubui da? Kubui. Ang believe khaimaya ang tongkha. Chalak saya. Eh, kubui da? Kubui. Hingke do ang. Chalak sama hai khe sama tongjago ba. Hingke tini simi nwng ani wngsinai na le. Hingke ang tei phano believe khaimaya nini chwla tong khwnama khe. Ha? Hingke ang tei phano no believe khaimaya nini chwla tong khwnama khe. O chwla tong hima khe amo do haini si kok sao. क्या बोला तूने? Ba, khwnai ma khana, bo haino rwksi sapung tabuk khe, hingke tamo sanai. Aswk jotoi chalak saimano, aswk mai. Hingke teibo khwnai nai gari, bo tam tam sa. Hingke prank khaijakmani. O babai ang kono nugya kok sama bo bas bar ge kaba haini si kok sama si. Haini kok. Hingke nwng bo bai tong tong hwnna bwsa hingke tong di ta kaham khe no. That am tini kok ya. Ang pogoi se tongo nini chwla tong hwnna hai. Tamo se teisa muitu mandu. Obo. Tamo bo? Abo. Kok sajakno manjakliya. Ang habo hamjakya bono. Pa. Call khaikha hingke ba kok sao. Hingke? Hingke atwkhe kok sai tongkha. Hingke kok sai tonglai sidi ta hingke mo chwla bai. Te nini si tongo hingke ang pogoi se tongo hingke. Haiphano ang le nono mane chajak tongkha. Hingke nini chwla tong khe te tamo khaina ba. Ang hamjakya bono. Tamoni bwrwi no kunu leave khaimaya. Ao. Hani bwrwi no teibo mar tongo hai se. Haino. Hingke no ano bisas khaina hamjagwi samane. Are bahai khe bisas khaimanai. Hingke jodi si nwng ano hamjago hingke do love you kaisa hinla do. Eno khe lachima singsa rwno. Sadi ta asa si, asa si nwng ano like khaikha hingke sadi ta. Agan pore sawano. Pore ya tabukno sama sanai. Pore hingke ulo hingke uljaknai, pore hingke ulo khe. अरे कहना क्या चाहते हो? Ulo wng thana. Sadi. Hamjakya ta monjakna tongsa. Dudai sadi. First time do sadi. Tami sana ba. Ulo call toni risiti. Aga tami sana ba. Love you sadi ta. नहीं। Agon khe ang love you hinai, nwng love you too hinwi do. Au. Love you. Love you too. कैसा लगा मेरा मजाक? Tam munui hai. Ma tam munui to ses nai da korokno. Mani ya. Moto riri muni na asu. Hingke so dol rok no khwnai ma khana. Hingke last e ang mane sai rimani khwna sidi. Hingke oro to kwbangma kok rok lok thangkha. Video rok lok thangkha hai ma tongo. Hingke khwnai naigadi last kok samani. Hingke nini chwla mane nini ayang tei kisa chwla no nwng yakar sini hingke. Ang bo me habo hamjaya, sudu ma tebo si bokol khe kis kok sabo hingke bono. बेचारा सो रहा था मैं, सपने देख रहा था मैं। Ang bo kok saya tongna tam tong ba. Nwng bono yakar sinai sakadi. Yakar sinai. Hingke bole nono chajak tongkha na hingke? Bo hingke kisa hamjakya ta ang bono bokol khe simi kok sabo. Oi, Rita. Oi. Prank si do. To se bo. Prank si khai do. Prank si khai do. Eta dang no khaisi aka kubui hinsi wansa tong bo. Wa, dasung. Ang nang no thina mung. Ay. Aram nang khali. Hai bo nung ano. Ang te kok sari nung bai nung ang bwkha swbai khiba. Ha? Te kok sari ang nung bai. Ta, as logi logi de. Ton jore tha. Oma. Kok sari ta hamjak hangkai logi logi ya. Kisa kisa nung bai hamjago. Ang ke do. Nini kok samano YouTube upload kharinda. Hingke dol rok recording khwnai ma khana norok bini hingke ke bahai nangjakha saimiya. Aswk mar khe saka bo pura. Bwkha hapthanga bo pura bo. Hai si. Hingke hai mano prank ni saka khe aphairok tang di. Mane chwla tong twi phano tei alka chwla bai mane ta hamjak di. O chwla bo to kosto mane bele hai de ba. Hingke so norok video no bahai nangjakha like khai di, tei share khai di, comment khai di. Hingke teibo phai tongo, teibo norok bai kaham kaham phai tongo teibo. Hingke norok please support ridi. Hingke tei norok ni hamjakma ridi. Hingke video no share khai di norok ni dol rok no. Aswk no hambai.